Вот он говорил: тетя Люда, я еще третье. Первое у него он инженер-механик, второе юридическое образование, а это он еще хотел медицинское поступить. Я говорю: «Саша, зачем оно тебе?» Просто ему очень легко было учиться. На гэтых фота ў трохпакаёвай кватэры роднай цёткі малады і поўны сіл Саша Ількавец. Побач родная сястра, пляменнікі. Шчаслівая пара. Планы, мары. На вялікі жаль, мара аб трэцім дыпломе не збылася. 2 гады таму 34-гадовы інжынер Аляксандр Ількавец атрымаў цяжкую вытворчую траўму і толькі дзякуючы цуду і намаганням салігорскіх дактароў застаўся жыць. Конечно, страшная картина. Почему? Они думали, что он, ну, не выживет, потому что там была голова вот такая вот, и лежал он весь синий, весь качан головы лежал. 3 месяца я с ним пробыла, пролежала в Солигорской больнице. Вы знаете, что естественно, меня никто не гнал. Я как могла там где-то что-то приспосабливалась, и помогали люди, и все. И я хочу сказать, что больше хороших людей, чем плохих. Так склаўся лёс, што акрамя роднай цёткі за Сашай, інвалідам першай групы, няма каму даглядаць. Бацькі памерлі, малодшая сястра з сям'ёй жыве ў Мінску. Для Людмілы Шантонаўны Саша як родны сын. Разам з роднымі, сваякамі ім дапамагаюць і суседзі. Не застаўся ў баку ад бяды і сусед Віталь Дзікавіцкі. Если бы не он, мы бы его не посадили б никогда бы. Мы садили с дочкой, с Танечкой, но у нее со спиной проблемы пошли. А так теперь мы ждем его, когда он придет к нам, чтобы посадить его. Каждый день приходит? Каждый день. Как на работу? Как на работу. Или после работы, И или до после работы. Работы, или до работы. Для родных, сяброў і суседзяў Саша і Людміла Антонаўна звычайная сям'я. З гэтага года яна яшчэ і юрыдычна аформлена як замяшчальная, першая і адзіная ў Пінску. И данная семья должна проживать по одному адресу обязательно. У них общий бюджет. Они распоряжаются общими денежными средствами. И, конечно же, государство поддерживает помощника, коим является Людмила Антоновна в этой семье, и она получает 100% бюджета прожиточного минимума ежемесячно, не позднее 15 числа. Такая поддержка семьям очень важна и нужна, потому что Людмила Антоновна у нас пенсионер, и как бы оформить по уходу за Сашей, чтобы какая-то поддержка была материальная, она не может. Зараз для сям'і востра стаіць пытанне набыцця новага зручнага інваліднага крэсла і ложка з рукапад'ёмнікам. Літаральна на днях палову яго кошту пералічыла прадпрыемства «Беларусь Калій». Яшчэ палову абяцалі ўнесці спонсары. Ёсць у Сашы яшчэ адно моцнае жаданне – штодзень бываць на вуліцы. Когда последний раз был на улице? Наверное, месяц назад. Нет возможности спуститься. Крытычная сітуацыя з вельмі крутым пандусам каля пад'езда павінна хутка змяніцца. Адпаведнае рашэнне ўжо прыняло кіраўніцтва гарвыканкама. Тацяна Будгусаім, Людміла Салдзіна, Аляксандр Дзьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».